Talofa lenei taeao Samoa, o le aso Gafua lona 23 o Iuni, usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o tala o lenei taeao a lau Leitio Polenisia. E le o taugamalie i aiga o i le afioaga o Tulaele fuafuaga faapea o se fale gaosi oloa, factory, ua fuafua e faatu i lo latou pitonuu, residential area, ae o le siosiomaga o le fale aoga tulaga lua a Tulaele ma Vailoa, ae o le itumalo o Faleata 2. Ua maea le feiloaiga muamua a sui o aiga o le afioaga o taua i luga, e talanoa lo latou teena malosi o le faatuina o se ituaiga o fale gaosi oloa i lo latou siosiomaga, ae o le fale aoga e faitau 100 fanau o le itumalo o lo o aoao ai, ma savalia na magaala i le taeao ma le tuua o le aoga. O se taimi ona maua mai lea o le kamupani po o le pisinisi lea o lo o tetee i ai le vaega o Faleata 2 mai le faatu lata i le faleaoga ma maota nofo o aiga ma mafuaaga o le tetee e le tatau ai ona faatu se fale gaosi oloa i lea vaega o le sone o le taulaga. E tatou te tuliloa pea taualumaga o lea tetee. Na toe fo'i ane le alii leoleo iā Salale Salale i le Aso Toonai talu ai, 21 o Iuni, ma le faila sa ia finau malosi ai i le faamasinoga i le Aso Faraile na amata ai lana molimau i ona taimi i le suesuega o le maliu o Tuuau ma sootaga ane ai lava iā Samuelu Sua ma Marie Tusi lea o lo o taatia a la molimau tusitusia i luma o le faamasinoga sa i ai uma i le po na lavea ai Tuuau i le Land Cruiser i Vaitele 21 o Aperila 2021. Talu le tautū pea o le molimau a Salale o faamaumauga uma o lo o i totonu o le faila, na talosaga ai loa loia a Samuelu i le faamasinoga mo le avatu lea i luma o nā faamaumauga. Aua e oo lava i le Afioga ia Taimalelagi Leinafo Strickland, e na te le o maua foi faamaumauga o finau ane ai lana molimau iā Salale. Peitai ina ua avatu le faila lea a Salale i le taeao o le Aso Toonai ma matau ai e loia a Samuelu, o lo o i ai faamaumauga tusilima, ae leai lava se faamatalaga tusitusia a Samuelu vagana ai faamaumauga a Salale o lo o tusitusia ai lea e finau atu sa tusitusia mai le amataga o le suesuega i le fale o Lorleen sa nonofo ai Samuelu ma Sivai ma Marie. O le faaauau ai pea o le feteenai o faamatalaga a leoleo, aemaise o faamatalaga a le taitai ia Tupai ma le faamatalaga lea a Salale, na fesiligia ai le taua o Samuelu i le suesuega, ae leai se faamaumauga o latou taua ai le igoa o Samuelu. Na umi se taimi o tulituli le molimau a Salale, ma siisii foi le leo o le loia a Samuelu, Richard Marchant, ma taofi ai e le faamasino le finauga lea, ae ia tau atu iā Mister Marchant le taua o le aganuu ma le agaifanua a Samoa o le faaaloalo ma le ava o lo o i ai tapuaiga a aiga. Peitai, o le finauga a Salale na iloa ai le eseesega o ala faamatalaga ma lona taitai iā Tupai, lea na muamua ane lana molimau, ma maua ane ai e le tamaitai loia a Mapsua Tania Toiloa. O le vaega o le suesuega a Salale i le faila lea na avane i le taeao i le latou loia iā Taimalelagi, faatoa avatu ai le original, po o le uluai tusitusiga, ma ia tuu i ai o le molimau faapipii foi lea o se mea na faatoa latou fatu ane i le lua vaiaso talu ai ina ua uma ona molimau Tupai. Talu faatoa avatu ai nā faamaumauga i le taeao o le Aso Toonai na tea nei, ae leai ni nā faamaumauga o i le faila a la latou loia ma loia a Samuelu. Mai lava le faamasinoga o le isi molimau lea na faatonu e toe foi atu i le taeao o le aso, Marta Video, sa ia molimau ai i le Aso Faraile. O le vaega fou lea na ia tau, o le van lea na maua i le latou suesuega. Faapea, na mulimuli atu ai lava se taifau i le van i le taimi na alu ese ai, po o le 1:03 i le vaveao, ae o Tuau o masalomia na lavea i le 1:05. O le lavea o Tuau e leai ni ata a leoleo aua e oo atu ua aveese le tino o Tuau i le vaega o le fesa na tali vave atu i le valaau. Peitai, o le isi lenā molimau o le a toe tuliloa e le faamasinoga i le aso, o video lea na tau e le molimau a Jordan Sale. I nisi o tala ua aliae mai le isi sui tauva o le itumalo Gagaifomauga Numera 2 i le itu o Tane i Savaii. Ina ua agia mai i le Ofisa Faasalalau a le Malo le savali le faamavae aloaia o le Ofisa Sili o le Pulega o Uafu, le Tofa Saoalo Mauai Kuresa. Ma agia o le a tauva mai i le Vaega Faaupufai a le Uniting Party o le itumalo lea o Gagaifomauga 2. O lo o faipule mai ai le Afioga Foisala Lilo Tuu o le Fagaalii. na manumalo mai le palota laitiiti ina ua tuumalo lo latou faipule. Peitai, e foliga vevela le tauvaga mai le itumalo lea o Gagaifomauga 2, aemaise ai o le afioaga o Paia, Samauga ma Lefagaoalii, Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu. Ina ua maua e toafa lava matai o le afioaga o Samauga lava ia o le a tauva mai le tofi, e aofia ai le tofa Sooalo Kuresa, Sooalo Sioeli, Sooalo Mene ma Tagaloa Ueno. Tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia.